Hasteo belaino ualajaknai koktwmarok kasai tongo yang yangni salbaria. Bihik bwsaino tanmani amhai patimungrok wngwi tongmani thakphlaiya yang yangni patimung. Abohaino belaino uanajaknai koktwma kasai pherphirkha Junu Debbarma mungwi bisi 39, 39 bisini bwsai Biplab Debbarma bai tanjakha. Bwsai bihikno tanwi kharwi thangkha patithaini. Radha Mohanpur Rambabu parao o patimung patikha. Patimani thaio koktwma manwi phai sokphaikha Radhapur PS tei thangwi sogwikha tei o patimungno rwgwi nai naikha. Junu Debbarma no kherengbar sak ham nogo twlangjakha tanjakmani logi logino. Aboni yagulo bini sak belaino serious hamya wngmani bai bono GB sak ham nogo rohorjakha logi logino. Omo hai patimung patimani bai amchai belaino ur nanglaijak, kiri korong laijak. Bwsai wngwi se bihikno tankha. Patimung soi tamo khnai naidi, soi soi patimung tamo wngwi hai wngkha koktwma thumnairokni bisingtwi, chini mangpilini bisingtwi tamo sakha borok, nukhungni borokrok. Mai chabainai TV sugwi samkhe achugwi, chuki achugwi TV nai tongmani. Bwswk tam khana time rok? Aphuru dona ang mai chamani 8ta hwnkhe to 9ta rok tam khana aswk gori kaham nasikjakya ta. 9ta hai rok tam khana. Hwnkhe kutung katang da wng laikha, tamo wngkha, ang khe no kesa khwna o swng laikha na. Hwnkhe ani hamjwk thangkha. Thangwi naisina khe, "O babu, o babu, bai thwis thwikha, thwis thwikha." Phagere, phagere je ang bo burum baram bachai achukgwi nongkhorwi thangnai mani pura hai nok thwi kuphur tongkha. O haino thwi cherajak, omo pura wang saka wang khlaijak. O haino. Hwnkhe bo thangkhe kharo, bo thangkhe nukhe kharo. Hwnkhe ama kuno buino rukutuma kho, bui sanino rukutu nai nai gurjak kha ta. Gurwi nai jajoro gari, ar tai kuno sai malai liya. Gari jajoro naha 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 gari, gari nahalai je rwkhlai ma phai jak kha ta. Bwsai bwsakhe to tong, no tong kha. Bwsai rokno tanai khe. Oh, bwsai tano, bihikno. Tai kebo kwrwi. Tai kebo kwrwi, bwsla maha tongo nogo no. Bwsakha khorok bwswk bini? Mangnwi. Mangnwi. Masa hwnkhe hamjwk thangjak, hwnkhe bwsla okra khe nogo. Hwnkhe a bwsla okra, haino, ama thwikha, thwikha hwnwi kap tong rwkha. Nogo no, nok bisingo? Nogo. Nwng bai khe bwsa khorok bwswk? Bini bwsa mangnwi no. Nwng bai nok khe bwswk chal, nini nok bai khe? Emni no, nok kha kaisa no, ako bera rwlaijak tai kho. Oh, oh. Bera rwlaijak. Hwnkhe ba, ang bitang, ang bito bor tai kho. Nok khe ekdom nangwi tongo ma hai. To bit alkata na? Bit alkata. Nwng khe bini tamo kwlai? Ang khe bini kaka. Hwnkhe je bwsaini bumung khe? Tanai. Biplop, Biplop. Para khe bo jaga? Para ang khe sina Ramuk no. Thik Ramuk na? Aboni pore tamo wngkha? Hwnkhe chwng iko tai kaisa o Rubindra nwng ma tubura sini bwle. Gari o koinai twi ma phailai gara kata tai kunu buddhi kwrwi. Emne reason khe tamo wnglaimani bongni gothona rok? Hwnkhe ang to bo a yak romtwi twi ri twi twi no twrwk twrwk swngkha ta, hwnkhe tamo twi nai, omo hai nwng chuak nwng la, nwng lai ya kaka. Hwnkhe tamo twi naisa, hwnkhe o kaka, o kaka, hwnwi, o kaka, ano hospital twi gari twi gari ni, omo kwsa tongma nung kha bo. Yak simi da tanjak na? Yak simi no bo pura. Wahano kisa swkai tong su. Oh, pura tanjak ta na? Ndo kaka, kaka, no hospital twi gari, twi gari, ni han twi ta hano. Hok to, hok to tai, tai tong. Kai to bo, ri bai to phano, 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 phano kai nai. Hanwi, tamo. Bom twi twi ni na ato nwng. Abo hai wnglaisa ni ang swngkha ta twrwk twrwk. Hwnkhe borok kalbai ni samunani bo rang rohornani hwnwi gosijak. Hwnkhe a rang buino da solok da nao hwnwi saka, aswk sakha, aswk sasok maliya, kaham bo swrai swrai khe sai maliya. Ang hwnkhe hai twrwk twrwk khe sama ba ang kaham buji manjaliya. Hwnkhe a rang rwdi hwnwi ang dagio, nwng rwi manwi bwla. Hwnwi aswk sama bai se ano tanwi se rwkha kaka, aswk sai mankhe. Da bai tano na bwsai? Da bai, da bai tano, tanmale aswk o da bai tano rok hwnwi saliya, aswk se sai mankha ta. Bwsai khe biyang thangkha na? Hwnkhe ama hakai Bwsai bini ang bihikno tangnai kha dol khai thangkha ta. Nwng no nukha nok bising habwi phuru khe bwsaino? Nugwi liya. Nugwi liya na? Totara rogo tanjak da tong? Totara rogo tanjak kwrwi sudu oro simo. Sudu yago simna. Phungo se tankha na? Ang nukma khe to phungsa tanjak. Phungsa tanjak phano pura omo kisa kwlai tongkha. Pura bo si bwkha da hang wang wang omo ang thwi hor hor kwchari tong kwchari tong. Nini bumung khe? Nwng khe bini tang kwlai tongmo? Ang bini kaka. Bini kaka. Apon. Apon, ang bini kaka ta. O rogi phainai chini oro masa Junon Debbarma hinwi, 39 bosor boyos ta bwrwi borok. Hinkhe bo chini oro phaikha kaisa kwsa kotorma twi, ko debra yakni o jaga ta ekdom. Thangkha motamoti bisingo thangkha, kwsani depth wngnani at least 2 to 4, amo to ulo examination o jokhon medical case wngna aphuru saimano, but thangkha motamoti bisingo bekreng rok kisa involve tongna. Abagwi omo to oro suna moton ya kha, bekreng o thangkha khai, amo bekreng ni doctor rok akhorok nango. Tei chwng abono khapat khai motamoti dressing khai thwi nokhorya jat thwi khaui saline kaisa rwi rwkha, thwi to belai thangkha, hinkhe amtwi khe khai bono tabuk jibo refer rohornai ta. Sokphaima khe Kherengbar saka mano sokphaima. Kherengbar o sokphaima. Sir, patient rok umor bwswk rok wngna? Ha? Age bwswk rok wngna? Age 39 rok. Hambai sir.